السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الجزء السادس من سلسلة التحضيرات لامتحان البكالوريا الإنجليزية مع الأستاذ أحمد سيار English with SAYAR. Hi everyone, welcome again to this English course presented by Ahmed Sayar. Please, before we start, like, share and follow, subscribe please. Thank you very much for subscribing and for sharing. alright, كنتمنى على ان هذا الفيديو يتبارطاجا مع التلاميذ كاملين. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو هذا الفيديو. كاين تلاميذ اللي محتاجين بزاف لتحضير البكالوريا، محتاجين الفهم ومحتاجين انهم يوجدوا مزيان الامتحان ديال البكالوريا ديال الوطني. على اي ساو الكتب بجوج اللي كنخدموا بهم كما قلت دائما هي Gateway to English وكذلك Ticket to English. alright, so العنوان ديال الوحدة رقم 6 في Ticket to English وكذلك الوحدة رقم 2 في Gateway to English هو Cultural Values، بمعنى القيم الثقافية. غادي نتعرفوا على واحد مجموعة ديال الفوكابولري اللي عنده علاقة بهذا الشيء. هذه الصورة ديال Cultural Values Ticket to English، وهذه Cultural Issues and Values، القضايا الثقافية وقيم ثقافية في Gateway to English. alright، نبداو بفوكابولري، واحد مجموعة ديال الكلمات اللي عندها علاقة بالثقافة وعندها علاقة بالقيم الثقافية. اوكي سو من خلال المعنى ديال كلمة فاليو هي القيمة ديال شيء معين، سواء قيمة مادية أو معنوية. ندوزو دابا هاد الكلمات اللي هي tolerance, citizenship, partnership, initiative, coexistence, altruism, cooperation and equity، وغنشوفو كل وحدة شنو الشرح ديالها. altruism هي selflessness, generosity and kindness. شنو معنى ديال altruism؟ altruism معنى ديالو بالعربية هو الإيثار. شنو معنى ديال الإيثار؟ الإيثار معنى ديالو هو أنك كتفضل الآخرين على نفسك، دائما ما كتكونش أناني، هو العكس ديال الأنانية. والمعنى ديال altruism هي selflessness. نقولوا على هذه الكلمة selflessness, generosity، الكرم، kindness، طيبوبة. إذن هادو كاملين معنى ديال altruism. دانا غندوزو citizenship. Citizenship is the set of rights and duties a person has towards his own community، بمعنى هي المواطنة. citizenship. Initiative هي the ability or opportunity to act before others، هي المبادرة. Tolerance هو the ability to accept، إذن هي قدرة على تقبل واحترام الآراء ديال الآخرين والمعتقدات ديالهم واخا تكون مختلفة عليك، يعني التسامح. coexistence هو التعايش the ability to live together in harmony، تعايش بمعنى العيش بسلام. cooperation التشارك the act of participating with others and working together towards the same end. equity هي equal treatment to anyone، هو العدالة أو العدل equity. إذا ندوزو الكلمات أخرى كذلك غنشوفوا الكلمات والضد ديالهم. altruism العكس ديالها هو selfishness، إذا العكس ديال altruism هو الأنانية. الإيثار، الأنانية. tolerance intolerance. cooperation individuality، يعني التشارك والعمل الفردي. equity العكس ديالها هي injustice. responsibility irresponsibility. love hatred، الكراهية. harmony العكس ديالها هي conflict. harmony هو التناغم، التناسق. peace ممكن يكون معنى ديال السلام. conflict هو الصراع. fill in the blank with words from the list below. عندنا واحد مجموعة الكلمات بغينا نعملوهم في هاد الباراجراف. appropriate community criteria, circumstances, backgrounds, suitable and nations. وقفوا الفيديو الله يرضي عليكم، وقفوا وحاولوا تشوفوا هاد الكلمات تعملوهم في الخانات المناسبة. alright، نصحهم. a value is universal only if it fulfills 3، والجواب الصحيح criteria، بمعنى القيمة تكون قيمة عالمية إلا إذا حققت 3 معايير. first، معيار أول، it must be appropriate at all times، يجب أن تكون ملائمة للماضي والحاضر والمستقبل. then it should also be suitable، يعني يجب أن تكون كذلك مناسبة for all humans، لجميع الإنسانية from different cultures of opposite genders، يعني من الجنسين and from various religions، وكذلك من various religions، من خلفيات دينية مختلفة. on top of that بمعنى وأهم شيء a value has to be applicable under all circumstances، يجب أن يكون قابل للتطبيق تحت جميع الظروف. among members of family, among citizens, within a community and between
nations of the world. إذا هذا باش يكون واحد القيمة باش تكون عالمية. alright ندوزو دابا نشوفو كذلك نبقاو مع vocabulary ونشوفو find words in column A which collocate with words in column B. إذا هنا collocation. شنو معنى الcollocation؟ هما الكلمات اللي كيمشيو مع بعض. culture كتمشي معها shock, civic كتمشي معها education, moral كتمشي معها obligation, cultural كتمشي معها diversity, common كتمشي معها good, وglobal كتمشي معها citizenship. بمعنى ما يمكنش نعمل culture citizenship ما غتمشيش مع بعضها، او لا civic good ما غتمشيش مع بعضها، او لا مثلا global diversity ما غتجيش. اوكي، اذا دائما الكلمات اللي كتمشي مع بعض هاد الكلمات غنستعملوهم في exercise number 7 fill in the blanks with collocations from exercise number 6. اذا كذلك استعملوهم هاد الكلمات مع بعضهم. Okay, number 1 A is concerned with educating children. إذا educating children تعليم الأطفال on the love of their country حب الوطن ديالهم and the readiness. معنى ديال readiness هي الاستعداد to serve لخدمة المجتمع ديالهم. إذا هنا كنتكلموا على civic education التربية الوطنية. A good citizen always works for of his community for the common good للصالح العام rather than seeks بدلا من أن يبحث private benefits عن المنافع ومصالح خاصة. Another aspect of citizenship is fulfilling one's moral obligations towards society. إذا another aspect مظهر من مظاهر الوطنية هو أنك تؤدي moral obligation هو الواجبات الأخلاقية اتجاه المجتمع ديالك. D makes the world a picturesque صورة صغيرة cultural diversity heterogeneous and pleasant place to with regard to the various culture and هنا كنتكلموا على التنوع الثقافي. A person may experience cultural shock. Cultural shock هي الصدمة الثقافية when he moves to a cultural environment which is different from his own. في هذا الدرس غنعرفوا شنو معنى ديال الصدمة الثقافية اللي عندنا تقريبا 4 ديال المراحل. الصدمة الثقافية كتوقع نهار اللي كيمشي الإنسان يعيش في بلد أجنبي في 4 المراحل. المرحلة الأولى كيكون انبهار بالثقافة الجديدة وبالعالم الجديد. المرحلة الثانية كيكون الحنين إلى الماضي بمعنى كيكون فيها شي حاجة الحزن لأن البنادم كيحن إلى الماضي. وهذيك المرحلة الثالثة كيكون محاولة التأقلم. والمرحلة الرابعة كيكون الاطمئنان كيكون الإنسان تعود على ثقافة جديدة. Next one. So global citizenship is the ability to think beyond the boundaries. إذن هي القدرة على التفكير خارج الحدود. identity and culture خارج الحدود خارج الهوية ديالك خارج الثقافة ديالك and recognize وتعترف على أن all human beings جميع الإنسان around the world are equal to us متساويين مع بعض. Alright, vocabulary again. بقاو vocabulary ندوزو compound adjectives اللي كاين gateway. شنو معنى ديال compound adjectives؟ غنشوفوا القاعدة. Compound adjectives are adjectives that are made up. هما لي adjectives اللي كيتكونوا من الجوج two or more أو الأكثر ديال الكلمات ومربوطين بحيفن هي ديك الشرطة dash between them. Example state controlled university. إذا هذا اللي مكتوب بالأحمر هذا كتسميه compound adjective نعت مركب. A compound adjective with a number does not take the s of the plural. بحال مثلا a 5 floor building. إلا رجعناها plural غادولي 5 floor buildings. إذا ما كياخذوش s. نشوفوا التمرين الثاني match the words in column A with the words in column B to make correct compound adjectives. إذا نحاولوا نعملوا الصل بسهم باش نكونوا واحد الادجكتيف اللي هو صحيح. kind معايا اش كتمشي kind hearted هو طيب القلب. brightly lit بمعنى مضاء جيدا. old مشي مع old fashioned قديم. deeply rooted بمعنى مغروس في الجذور. good كتمشي مع good looking. labor كتمشي مع labor saving هو ديك الساعه نشرحها لكم في الكونتكست حسن. left كتمشي مع left handed شمال شي واحد اللي كيكون بالشمال كنقولوا left handed. short كتمشي مع short sight اللي عنده نقص في النظر. well كتمشي مع well known مشهور. easy كتمشي مع easy going. اوكي ناو ندوزو دابا next exercise غنحاولوا نطبقوا فيه هاد الكلمات اللي شفنا دابا عاد. fill in the blanks with the suitable compound adjective from table above. In our culture some of the customs and traditions are. في الثقافة ديالنا بعض العادات والتقاليد are
شنو هو الكلمة اللي غنعملو؟ are deeply rooted yes يعني متجذرة. هذا المعنى ديالها متجذرة في الثقافة. Number 2 my brother finds it difficult to read the newspaper. He's short sighted بمعنى ضعيف النظر. Mr. Brown still has that old fashioned car. I don't think he will ever get rid of it. Number 4 labor saving machines are necessary for working women. هنا شنو المعنى ديال labor saving؟ بمعنى الآلات اللي كتساعد المرأة انها تعمل الشغل. بحال مثلا في العوض المرأة ما غتمشي تصبن بيدها، كتعمل حوايج الماكينة وكتصبن لها الماكينة. هاد الماكينة كتسمى labor saving بمعنى ان نقصت عليها الخدمة، العمل اليدوي. هذا هو labor saving. To concentrate on your homework you should usually study in brightly lit. إذا باش تركز على التمرين ديالك خصك دائما تقرا في مكان مضيء ولا أماكن مضاءة جيدا. brightly lit. alright ندوزو كذلك نبقاو في هاد compound adjective نشوفوا هاد الكلمات اللي عندكم new written paid star hand dollar part نعملوهم في هاد الجمل هادي. we stayed in a 5 طبيعة الحال دائما وقفوا الفيديو وجاوبوا عاد ديك الساعة صحوا. هذه أحسن طريقة باش تتعلموا. we stayed in a 5-star hotel. My father has just bought a brand new car. Salwa has just got a part-time job. She works لا ماشي a part-time I'm sorry هذيك a part-time نسيت ما بدلتهاش. a part-time part-time job كنعتذر لأن تما كاين واحد الخطأ نسيت ما بدلتهاش. part-time job بمعنى مهنة نصف الدوام. It was a very badly written article بمعنى واحد الارتيكل اللي هو كان مكتوب بشكل سيء. I noticed several punctuation mistakes مجموعة الأخطاء ديال punctuation ترقيم. Our neighbors are very well paid. They can afford to go to expensive restaurants. Number 6 Mary has got a small shop in the market where she sells second-hand clothes and machines بمعنى الآلات أو الملابس ديال البال. I was astonished when the man at the next table gave the waiter a $10 note as a tip. $10 note. Alright, next exercise and do function. So in function, we have function في gateway عندنا expressing lack of understanding and asking for clarification. هذا ديجا عملناه في الفيديوهات اللي سابقة إذا لا محتاج نعاودوه. ندوزو دابا نشوفو شنو كاين عندنا function الجديد. كاين defining concepts وكاين complaining and expressing apology ولكن عملناها expressing apology. غنشوفوا defining concepts هذه كاين في ticket to English. اوكي define your concept. هنايا مطلوب منكم سل بسهم. التمرين رقم 2 سل بسهم. Tell your mates about relative of yours who live in a country and talk about the problems he or she encountered in the host country. إذا غندخلوا مباشرة سل بسهم. So culture شوف culture designates the beliefs language and entire way of life of particular people. إذا هنا التعريف ديال الثقافة. defining بمعنى التعريف. عندنا كل كلمة بالتعريف ديالها. إذا culture هي رقم 3 values رقم 1 multilingualism هي رقم 4 means using involving many languages patrimony هي رقم 5 وكاستمز هي رقم 2. شنو المهم من هاد ليكزيرسيس هذايا؟ هو المهم هو دوك الكلمات اللي استعملنا باش نعرفوا دوك المصطلحات. اوكي شنو هما الكلمات هما هادو can be defined as. اوكي can be اللي هي في رقم 1 عندنا هنايا values can be defined as يمكن تعريفها ك. وكذلك استعملنا refers to تعود على. استعملنا كذلك designates تشير. استعملنا الكلمة ديال means تعني. واستعملنا الكلمة ديال can be described as. إذن هذه هي الكلمات اللي كنستعملوهم ملي كنبغيو نعرفوا المصطلحات. اوكي بغينا نعرفوا مثلا نوستالجيا غنقول نوستالجيا can be defined as ونكمل التعريف ديالي. او النوستالجيا refers to او النوستالجيا designates etc ونكمل على التعريف. اذا هادو هما المصطلحات اللي كنستعملوا when you want to define concepts. مثلا prejudice can be defined as ونكمل الجملة. Then we are going to move to apology. كيفاش نقدموا الاعتذار وكنظن واقيلا عملناها ولكن ماشي مشكل. نشوفوا داك الجدول اللي عندنا تما complaining apologizing and accepting apologies. واحد مجموعه الكلمات غادي نعملوا كل وحده في الطابلو ديالها ولكن من قبل غادي نقراو هذا الحوار هذايا اللي ما بين باربرا and Tom. I was waiting for you in the coffee shop but you didn't come.
Tom, I'm awfully sorry. I really forgot it. Barbara, don't worry about it. Tom, another time perhaps. Okay, what did Barbara complain about? بمعنى علاش احتجت Barbara? So she complained about Tom not coming. Alright, so what was Tom's excuse? What expression did he use? شنو كان الحجة ديالو؟ شنو العبارة اللي استعمل؟ So الحجة ديالو he forgot والعبارة اللي استعمل I'm really sorry. Okay. Did Barbara accept Tom's excuse? What did she say? واش قبلت هذيك ديالو؟ Yes, she did. شنو استعملت؟ Don't worry about it. هنا عندنا في الطابلو واحد مجموعة ديال العبارات غنشوفوا شكون اللي كتعني complaining, apologizing and accepting apology. غنبداو ب it's okay. It's okay. Accepting apologies. I do apologize. Apologizing. Sorry to say it, but you. That's complaining. انتبهوا. Sorry هذه كنستعملوها when you want to apologize ولكن ملي كتكون عبط كتعني complaining. Enough is enough. Complaining. It's not important. هذه accepting apology. Sorry about that. هذه apologizing. Sorry about that. Okay. Never mind. That's accepting apology. I have been patient long enough but هذه طبيعة الحال complaining. I'm very sorry. That's apologizing. I'm not satisfied with the way you هذه complaining. Don't worry about it هذه طبيعة الحال accepting apology. كنعتذر على الطريقة ديال الأسهم اللي غادي تدوخكم ولكن حاولوا تتبعوا كل كلمة وتعملوها في البلاصة ديالها. Number 3, write a short exchange about each situation then rehearse it with your partner. مطلوب منكم أنك كل وضعية عملوا عليها حوار. Okay, الوضعية الأولية شنو عندنا؟ Apologize to your partner because you damaged his iPod. يعني اعتذر للصديق ديالك لأنك هرستي له الآيباد ديالو. شنو تقول؟ I'm so sorry I damaged your iPod. Don't worry about it. فهمتوني؟ إذن هنا كنعملوا حوار ومطلوب منكم تحفظوا هذا الحوار باش تعلموا أنكم تستعملوا هاد الفانكشنز هذه. Number 2, your partner forgot to bring you a book he borrowed from you. نسى ما جاب لك واحد الكتاب اللي كان تسلفه من عندك. إذن هنا شنو نعملوا؟ Sorry to say it but you forgot to bring me the book. I do apologize for that. C. You could not go to your partner's birthday party. ما قدرتيش تمشي لعيد ميلاد ديال صاحبك. إذا هنا غتقول له I'm so sorry I couldn't go to your birthday party. وغيقول لك it's okay. Your partner stepped on your foot. صاحبك ولا الصديق ديالك عفس على رجلك ولا زطم على رجلك. إذا شنو غنقول له هنايا؟ غنقول له I've been patient long enough but you stepped on my foot. Okay. صبرت عليك بزاف ولكن راك زاطمني على رجلي. Sorry about that. Grammar we are going to نرجعوا للباست بيرفكت لأن كنا ديجا شفناه في اليونت نمبر 3 ولا يونت نمبر 3 شفناه ولكن هنا عندنا في جيت واي واحد الطريقة عجبتني مزيونة. نشوفوا past perfect. شنو هو past perfect؟ We use the past perfect simple to talk about what happened before the point in the past. بمعنى كنستعملوا past perfect ملي كنبغيو نتكلموا على شي حاجة وقعت قبل واحد النقطة في الماضي. اوكي بحال مثلا انا كنتكلم على واحد الحدث وقع في 2019 past perfect هو خصو يكون وقع قبل 2019. 2019 هي الماضي قبل منه past perfect. It looks back from a point in the past to further in the past. بمعنى كنظر للوراء. بمعنى من نقول لكم 2019 اللور اللي كيوقع في اللور كامل كيتسمى خصنا نعملو في past perfect. Example: The secretary had already told the boss before I got a chance to give him my version. إذا هنا عندنا جوج الأفعال. الأولية had already told والثانية got a chance. إذا هنا got a chance simple past. وhad already told يعني أخبرته من قبل. Okay. The past perfect simple is used when we report what people had said, thought or believed. إذا كنستعملوه غالبا في الريبورت سبيتش. ملي كتكون عندنا الجملة الفعل في الباست كنقولوا Peter told me he had already paid the bill. Sarah believed that John had moved to Italy. I thought we had already decided on a name for this project. Okay. Alright. نشوفوا هاد الأمثلة عندنا. Affirmative sentences. I had printed. You had printed. I'd printed. كنعملو تا apostrophe D.
you'd printed your project. Negative, I had not, you had not, I'd not, you'd not, I hadn't, you hadn't printed. Questions في interrogative كنعملو had you printed your project؟ كنعملو l'inversion. had you printed؟ شنو معايش كنستعملو the past perfect؟ كنستعملو مع هاد الكلمات after, when, as soon as, until. اوكي غنشوفوا الامثله اخرى. غنشوفوا دابا the past perfect continuous شنو الشكل ديالو had plus been plus verb in ing. the past perfect continuous is used علاش كنستعملوه to refer to an action in the past which continued until another action took place. كنتكلموا على واحد الحدث في الماضي اللي استمر في الحدوث الى غايه وقوع حدث اخر. بحال مثلا the miners had been digging all night long when an explosion occurred. عندنا هنا جوج الاحداث. الحدث الاول ديال explosion occurred حدث الانفجار، وعندنا هنايا digging حفروا، بمعنى ان العمال ديال المناجم استمروا في الحفر، يعني كانوا يحفرون الى درجه او لا الى ان انفجر، الى وقوع الانفجار. اذا اتس لونج اكشن، واحد الحدث اللي هو طويل وقع مقبل من الانفجار وبقى مستمر حتى لحظه الانفجار. B. To explain why an activity or feeling in the past occurred. Example: my heart was beating too fast. هنا عندنا verb for past. قلبي كان كيدق. علاش؟ شي حاجه وقعت قبل. شنو هي؟ I had been running for miles. لانني كنت كنجري قبل. فهمتوني؟ كنت كنجري قبل for miles لاميال. داكشي علاش القلب ديالي كان كيدق بسرعه. فهمتوني؟ اذا جوج الاحداث هنايا. واحد الحدث في سيمبل باست القلب ديالي كان يدق لانني كنت قد جريت. لاحظوا العربيه قد، يعني it's before، قبل الحدث هذايا. The past perfect also is used continuous is used to emphasize that something occurred for a long time before another event in the past. باش نأكد على ان واحد الحدث خدا واحد الوقت طويل في الحدوث ديالو. Bob had been teaching in that school for more than 20 years. بوب كان كيقرر ديك المدرسه لأكثر من 20 سنه. ولاحظوا الاستعمال ديال هاد for more than 20 years. ملي تشوفوا العبارات بحال هادو عندكم في الجمله دائما استعملوا the past perfect continuous، بمعنى راه كنركز على طول ديال المده. Before he became a headmaster، ما قبل ما يولي مدير قرر لمدة 20 سنة. فهمتوا؟ غندوزو البراكتيس. إذا غنبداو أول حاجة match each part of the sentences with A with B. إذا عندنا السل بسام. قراو هادشي الله يرضي عليكم، وقفوا الفيديو، قراو وخرجوا. إذا number 1 كتمشي مع E. The children had already done their homework when their mother arrived. إذا ملي وصلت الأم ديالهم، شنو الحدث اللي وقع من قبل؟ هو أنه كانوا أنهوا، عملوا التمارين ديالهم. My wife didn't watch the film with me. علاش؟ because she had already seen it، لأنها كانت قبل شافته. إذا عندنا جوج الأحداث، ما بغاتش تشوف لأنها كانت من قبل شافت داك الفيلم. It was my first flight. كانت رحلة الطيران ديالي الأولى. I had never traveled by plane before. عمري ما سافرت بالطائرة قبل. وانتبهوا واحد الملاحظة اللي نقول لكم كذلك في الباست بيرفكت، دائما ملي تلقاو ديك already never yet و just دائما استعملوا past perfect. ما نساوش، ما كنستعملوش مع simple past، استعملوها مع past perfect. Tom arrived. When Tom arrived, the party had already begun. لاحظتوا كانت الحفلة قد بدأت. Jim had phoned his girlfriend at work before he left for his trip. Another exercise، تمرين آخر كذلك. هنايا مطلوب منكم تصرفوا هالجمل أفعال، تصرفوهم إما simple past أو لا past perfect. تشوفوا شنو عندنا. I go to bed as soon as I finish my homework. شنو هو الحدث اللي وقع الأول وشنو هو الحدث اللي وقع الثاني؟ إذا الحدث اللي وقع الأخير هو I went to bed، مشيت للنعاس ديالي. As soon as I have finished، يعني ملي كملت. إذا الحدث اللي وقع الأول هو كملت التمرين ديالي عاد مشيت نعس. إذا I went to bed as soon as I had finished. Some عندنا on the TV after watched the dishes. الحدث الأول هنايا turned on the TV، شعل التلفازة. After he had washed the dishes، إذا ملي كمل الغسالة ديال الصحون شعل التلفازة. ماريا عندكم already هنايا. إذا القاعدة اللي قلت لكم already هذا past perfect. ماريا had already fed the cat when she went. صافي ملي تشوفوا already just وهذه past perfect. By the time we got، عندنا في الجملة الثانية already. إذا غنعمل هنا got to the cinema. The film had already started. We play cards for several hours before. هنا لاحظوا عندنا for several hours لساعات عديدة. إذا بما أنني عملت هذه يعني خصني نركز على أن المدة راها طويلة. إذا غنستعمل
we had been playing cards for several hours before we went to bed. بمعنى قبل ما نمشيو نعسو كنا قد لعبنا لساعات طويلة. فهمتوني؟ نتمنى تكونوا فهمتوا هذا past perfect. باقي لنا واحد التمرين هو هذا مطلوب منكم هنايا turn circle the correct adverbial. إذا شنو غنستعملوا هنايا؟ واش غنستعملوا by the time we went to cinema ولا until we went to cinema ولا after we went to cinema. إذا هنايا الجواب صحيح by the time we went to cinema يعني مع وصولنا إلى السينما the film had already كان الفيلم قد بدأ. Number 2 we had prepared the meal. The children came هنايا before the children came. Maria went to work after before until she had fed the baby but after she had fed the baby. دائما after كيجي موراها past perfect. عقلوا على هذه. before كيجي موراها simple past. The employees had stopped smoking as soon as they saw the boss coming. Okay, as soon as they saw the boss coming. I had stayed in that hospital until I recovered. بقيت في ذاك المستشفى إلى غاية أن شفيت. Alright, another exercise كذلك past perfect simple or continuous. Sarah was exhausted. متعبة جدا. She washed. وعندكم هنا the dishes for more than 3 hours. إذا عندكم for more than 3 hours اللي هي كتبين على أن المدة طويلة. إذا she had been washing. كانت متعبة لأنها كانت غسلت الصحون ل3 سوايع هي كتغسل الصحون. لاحظوا علاش كنركز. We walked for ساعة again مرة أخرى عندكم for several hours. هنا خصني نركز على طول المدة. We had been walking. نشوفوا هاد الثالثة واش عندنا شي إشارة للزمن. Mary decided to buy a new watch with the money her father. إذا هنا ما كاين حتى شي إشارة للطول ديال المدة. إذا had given. She watched her favorite TV program when the lights went out. هنا description. هنا الوصف. She had been watching. كانت تشاهد التلفزة حين انطفأ. Okay. Number 5 the children already go. نشوفوا already simple past perfect had already gone. بتعرفوا هذه القاعدة هذه. Alright. Next exercise questions from the national exams. بعض الأمثلة من الامتحانات الوطنية. هنا عندكم put the verbs in brackets in the correct tense. بمعنى غادي تصرف الفعل. تصرفوا. When we got to the theater. شنو قلت لكم في الفكرة اللي قلت لكم؟ اللي تشوفوا already start وتشوفوا الجملة في الباست هذيك past perfect. بلا ما تناقشوا. صافي؟ Put the verbs in brackets in the correct forms. كذلك my sister and her husband in France for 10 years before. إذا عندكم هنا for 10 years كنركز على طول المدة. إذا had been living before they وبطبيعة الحال before كيجي موراها simple past before they came. C. Put the verbs in brackets in the correct form. هنا عندنا كذلك he started it after. قلت لكم after شنو كنعملوا مورا after؟ كنعملوا past perfect. إذا هنا he started it last night after he had finished. And last one A. Put the verbs in brackets in the correct form or tense. When Meg joined us we عندكم تما already صافي عندكم already بلا ما تبقوا تحمقوا راسكم already we had already agreed. هذا هو الباست بيرفكت بكل بساطة. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذايا. اوكي سو ثانك يو فيري ماتش فور واتشين. كنتمنى كنشكركم على المشاهده ديال هذا الفيديو. بارطاجيو الله يرضي عليكم. اند اوف ريفيو نمبر 5 نسيت ما بدلتي هذه هي نمبر 6. شكرا بزاف لكم والله يرضي عليكم. بارطاجيو الفيديو باش يشوفوا اكبر عدد ديال التلاميذ في المغرب ديالنا الحبيب اللي هما موجدين كيستعدوا مساكن للامتحان ديال البكالوريا. نساعدوهم بهذه الفيديوهات باش على الاقل يفهموا على الاقل يجيبوا معدل ان شاء الله مزيان. باقي غادي نعمل الفيديوهات على الرايتين كذلك اللي هو واحد من بين المشاكل اللي عندكم. Thank you